Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Thema Gesondheet an da kucke mer eis dat emol un. Hei ass den Exercice. Sicht dee richtege Saz. An do hu mer also 6 verschidde Biller. Ech menge mir kennen dat doten alleguerten. Dat ass net ganz flott. Mee bon, de Mënsch gëtt nu mol och heiansdo krank. Nummer eent, Den Dokter ënnersicht mech, ech gi bei den Dokter, ech ginn an d'Apdikt, ech hunn den Hals wéi, ech leeë mech an d'Bett, meng Frënn komme mech besichen. Bon, ech géing soen, dat ass, ech hunn den Hals wéi. J'ai mal à la gorge. Mee mir soe j'ai mal au cou. Ech hunn den Hals wéi. Sou. Bild Nummer zwee. Den Dokter ënnersicht mech, ech gi bei den Dokter, ech ginn an d'Apdikt, ech leeë mech an d'Bett, meng Frënn komme mech besichen. Hei kéint een natierlech och soen, ech ginn an d'Apdikt. Mee iert een an d'Apdikt geet, geet een normalerweis mol bei den Dokter, et ass bei, well Dokter ass eng Persoun an 't ass männlech. Wann et weiblech wier, da wier et ech gi bei d'Doktesch, mä hei ass et ech gi bei den Dokter. Sou, dann den Numero 3. Lo si mer beim Dokter, Positioun. A wat mécht den Dokter? Den Dokter ënnersicht mech. Voilà, hie lauschtert mäin Häerz of oder d'Longen oder wat och ëmmer. Den Dokter ënnersicht mech. Sou. Jo, an dono, gell, da kréie mer eng Ordonnance an mat där Ordonnance, wat maache mer dann? Kucke mer eis dat emol un. Jo, ech ginn an d'Apdikt, also Apdikt ass weiblech, dat ass eng Beweegung. Apdikt ass e Gebai an dofir ass et an. Mir ginn do an dat Gebai eran. Ech ginn an d'Apdikt. Sou, an dann hu mer de 5. Jo, da si mer erëm doheem. Hei riets gesitt der warscheinlech Téi, et ass gutt waarm. An do d'Medikamenter oder d'Medikament. De Mann huet e Schal un. A wat fir en Text passt do? Ech leeë mech an d'Bett, dat ass eng Beweegung. Oder et kéint een och soen, ech leien am Bett, dat wier dann eng Positioun. Mee hei steet, ech leeë mech an d'Bett. Bett. Sou. An dat lescht Bild, Bild Nummer 6, wat fir en Text passt bei dat Bild? Dat ass ganz einfach. Et ass just nach een Text do. Meng Frënn, dat ass de Pluriel, soss wier et mäi Frënd oder meng Frëndin, mä hei ass de Pluriel, Meng Frënn komme mech besichen. Bon, dat ass zwar léif, mee ech weess net, ob dat esou ganz gescheit ass, well da lafen d'Frënn d'Gefor, datt ech se ustiechen. Mee egal, de Gest zielt a si bréngen och nach Blumme mat. Voilà, ech hunn alles ausgefëllt. Text steet bei de Biller an da verbesseren ech dat Ganzt. Een, zwee, dräi. Super, alles richteg. An dat war et och scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech weisen iech nach kuerz meng Kontaktadressen. Hei si se. www.exercice.lu, grammaire.lu an Dir fannt mech och op. Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.